Duniyair moidde songsar goríbar cómot, zibon zabon goríbar cómot moidde, saiyó bolloke bolloke fáṭafaṭi goríba, kemp 8 loiyarde 8 buliyóre fáṭ goríba saiyó, kemp 8 ar de kemp 9 loiyóre fáṭ goríba saiyó. Zogotor moidde zedún manúic asó tuáñra, beggúnor gujjalittú baf ezzon, beggúnor gujjalittú ma ezzon. Tuáñra ek bafor ar de ek mamor fuain dóilla goríyóre zibon zabon ettefak ar de ettehador sóiyi zibon goríbolla. Allar zat pake ek baf uggúa baf banaiyóre ar uggúa ma banaiyóre, héngori duniyair moidde somosto zogotor manúic félaiye de ek bafor fuain dóilla gorí solibolla. Yiánottún Allar zate pake ettefak, ettehador sóiyi zibon haçaibolla icára goríyóre ek baf ek mar fuain dóilla gorí solibolla héngori gujjalittú banaiyé Allar zate pake. Hotá buzí faijjó né hozane? Amate Allar zate pake añára beggúnore buzíbolla toufik dan goró. Amin. Ettefak, ettehador sóiyi zodi añára soli fari de óile, duniyair moidde honikkaye honikkare bóle kessú gorí no fare. Hádis corifor góthona, manúic uggúa bóle ebbe foran zaibar ottú. Ítarar mazé morotfua 10. Howa, baf mori zaibo yá hoddin fore, 10 fútore dhahaiyóre hoódde, fúte nikká aiyó. Añí to mori zaiyum boi fam fam lager. Hotá buzón né? No mate. Dhoóñr sekda. Thana zailla rosi deikkó né? No mate. Karon boro saire rosi no sai. Loi. Edikottú fañszon tiyo, odikottú fañszon tiyaire thani rosigan siri fela sai. Fañszon, fañszon no, 25, fañs fañse, 25 zon tiyaile rosigan siri faribo né? 50 zone thanileyó. Zeto thane, eto aró bir fai zagói de gun ókkol. Dhoóñr rosi siribar honó cokti nai. Kúb beci cesta gorí zedde rosi 10 bái mili siri no farer, bafe sairé. Ó fúten, keén morotfua nile beçai na. Ekkán rosi kene 10 zone mili siri no farer. Hikká aiyó 10 fut, uldha fak diyóre rosiyan kúli fela sai, kúli felaiyé. Hóde ezzon aiyó, ar no zon hikká táko. Tui rosir maze gun hoówa niyala 100 gun asé, sai tui ezzone 100 gun beggún siri felai farer né, fodor, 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 100 gun beggún siri rosi sijjó óiye né? No mate. Rosir gun beggún 100 tán buñda bañdí accíl de somot maze 10 báiye engori foran di thani saiyé de, siri faijjé né? Zettót maze rosir gun sira sira, horhora bátor dhil, zora zora óiye goi. Ettót maze 10 bái laiggé né rosiyan siri bolla. Ek báiye gura rosiyan siri felai faijjé né ki no fare hoó sai? Hoó na. Ó musolmanor zubok báiyain ól, murubbi hozorot ól, añára zettót maze e rosir gunor moto buñda bañdí táiyum beggún, ek buñda ek hotár maze táiyum, ettót maze duniyair beiman óle musolmanor rosi siri no faribo. Zodi deci kina hoó, zar zar mon tar tar icca, hát zon tero icca hoó de, héngori zodi añára bañra bañra soli zaile, beimane duniyaittún musolman aste aste hótom gorí felaibo, nauzubillah. Hétolla añárar Hozrote Allama Iqbal rohmatullahi alaihi formadde, تم ہو آپس میں غضبناک و آپس میں رحیم، تم خطا کار خطا بین و خطا پوش کریم، چاہتے سب ہیں کہ ہوں اوج ثریا پہ مقیم، پہلے ویسا کوئی پیدا تو کرے قلب سلیم۔ تخت فغفور بھی ان کا سریر کائی بھی، یہی بات یہ ہے کہ تم میں وہ حامیت بھی۔ Allahu Akbar. Hozrote Allama Iqbal rohmatullah formadde, añára liyadde Hozrote sahaba ekram ólor udahoron boyan goredde, mesal boyan goredde, Allar zate pakor hoiya hotare ceer banaiyore hoódde, Kuran Corifot Allah formai de, inore torjoma goredde. Allaye añárare hoódde, inore Hozrot Allama Iqbale nokol goredde, تم ہو آپس میں غضبناک و آپس میں رحیم۔ Tuáñra afosor maze ezzonor ezzon maramari, haçahaçi, guccá zaloiya. Óine? Hé, ki buli buijjó de? Tottú hom no uçá, añí? Ya, óiye na, ha? Eilla na añára? Añí tottú hom óiye de no uçá? Cúru óiye bas. تم ہو آپس میں غضبناک و آپس میں رحیم۔ Hozrote sahaba ekram rodiyallahu taala anhum ajmain ól afosor maze ek báiye arek báire raham gorinna accíl, subhanallah. Kurane Korimot Allah formar, أشداء على الكفار رحماء بينهم. hoó. Inor torjoma hoódde eri. Hazrate sahabaye keram rodiyallahu taala anhum zin nobir fore accíl, "والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم." Allar nobir fore ze manúic ól accíl, zunore sahabaye keram ól hoó, beci óile sahabaye keram hoó, ekzon óile sahabi hoó. Hotá buzí faijjó né, hozane? E sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain ól, hítarar sombonde formadde, "رحماء بينهم." Tará tará musolmane musolman óile ebbe raham dil, ebbe za kummailló kessú no hoó, nizam mari táke, boni táke. Mogor beimanor mukabalat óile beggún muúmikká ói za, ettefakor sóhit zar surot. Keén hoó? E sahabaye keramor hotá hoódde, "تم ہو آپس میں غضبناک و آپس میں رحیم، تم خطاکار و خطابی و خطاپوش کریم." Tuáñra afosor moidde hotakar, hotabi, nize búl goróiya, ar hone hone búl gorér, kusari kusari búl tuwaiya. Nize búl goróinna, golti goróinna, ar hone hone búl gorér, golti gorér, kusari kusari tuwaiya. Kintu Hazrate sahabaye keram rodiyallahu taala anhum hotapóc accíl, ítara golti faile, búl faile, inore luwai felaito, gofon goittó. Subhanallah. Hétolla Allar zat pake Hazrate sahabaye keramor moto zibon haçaibolla, ettefak ettehador sóhit ói solibolla Allah beggúnore toufik dan goró. يا أيها الناس اتقوا ربكم. Ó zogotor manúic ól, zibáye tuáñrare faler, zibáye keén gorér? Íbare dhoro. Tó faledde, robor mani añárar bor muhaddis sáb rahmatullah sob somoi hoitó, tafsire Madarekor moidde leikké de bóle, robor mani cúdu faloiya no. Robor, rob hoó de eén uggúa hasti, eén uggúa zat, zibá ebtedan cúruttu sristi goróinna bonibo, banoiya bonibo. Rob hoó de zibáye cúruttu bana, añáráre hone banaiyé? Íbare rob. Ditiya nombor mazé banai baade lalon falon goríya bonibo. Banaiyóre uáicca no raké íbaye. Hábai luwaiyóre lalon falon goré, hoór firai torai, zeén zeén gorá foré zorurot beggún fura goré, íbare hoó de rob. Tin lombor moidde lasottu zaiyóre bonda duniyair moidde aile, duniyait aiyé de zedún manúic asé nobi baade, iín beggún fanir laimmé fan. Fanir lamile age hoitó de uçá fanir lamile hoor bize. Eén uggúa bosón accíl, one, iye bana hári kiyá lendu zagói de. Hoor átor loi rañsor maijje. Fanir laimmé hoor bize né? Etala ya hoor goré de, fanir lamile ga bize. No mate. Uba mesal faltai diya goré de. No buze? Fanir lamile ki bize? Ga bize. E háiye duniyair maze zetutuk Allar bonda ókkol tocrif ainne de asé, duniyair maze aiccós de no, hámaha ga bize fán, hámaha guná bizibo. Nauzubillah, gunáttun Allar bana, ana do. Guná hámaha bazibo Allar nobi no óile. Zedún Allar bonda aiccé, biyaggúnottún ki baze? Guná baze. E guná baze de, guná húnore lasottú zaiyóre somosto guná maf gorí di dibare hoó de Rob, subhanallah. Tar Robor mani cúdu alhamdulillah Robbil Alamin, añára no fori Robbul Alamin, Rob mani ziba cúruttu banaibo, mazottu halibo, lasottú guná maf gorí dibo. Ibare hoó de ki? Rob. Allah formadde, "يا أيها الناس اتقوا ربكم." Ó zogotor manúic ól, tuáñrare zibáye lalon falon gorér, zibáye banaiyé, zibáye guná maf gorí dibo, híbare dhorai dhorai solo, híbare bói goró, dhoro. Hotá buzí faijjó né? Ibá ayator mani hoilam. Eçé sual asé eba. Sual ki? Óto Kuran Córifor moidde Allaye de añárare imandar hoiyóre, imandar ólore Allaye, Allare dhoraito no hoó. Am bafe lattát beiman udda gole fán gorí. No mate, manúic hoilé beiman asé né? No mato ká? Imandar zeén manúic, beiman ó híndilla manúic né? Allaye imandarore dhoraito hoiyé né, Allare náki cúdu beiman udda gole fán, somosto zogotor maincóre dhoraito hoiyé? No mate? Somosto zogotor maincé Allare dhora né? No mato há? Tóile ayat ibár maze, "يا أيها الناس اتقوا ربكم." Mufassirin hozrot ókkole formadde, hoó de eçé nas mani buzá foribo. Nasottú murad alif lam ahade khariji. Manúicor bútore dui dóronor manúic asé. Ekzone hoó de, "Ya, Aijja uar mazé saitthá mosjidor muúntu giyé dé re, toré keéngorí félana, eén hoór, eén hoór, tará ziyál háçaibo hoór, toré aññí saiyí zaiyum hoór, eén hoór, eén hoór, boker háuça. Ekzonore ekzone za hoór. Zaré hoótte hoódde, íte uggúa manúic néki uçé de maincé sáta uddá no. Íte uggúa manúic néki hoódde yá. Íte manúic óile náki no? Manúic néki kiyá hoór íte? Manúic néki mani manúic no hoódde no? Manúic no hoódde no hoódde? Namatowa? No hoódde. Te no hoódde íba, zibáre manúic no hoór, íte manúic óile náki no? Ói. Toi íba uggúa manúic no hoór, íte añáre daháibare zendilla habil manúic no, íte ene namor manúic de. Namate. Ene namor manúic thík asé, mogor añáre, añár dece kina hoó, kecúdda beha gorí fare de, héddur manúic no íte. Hotá buzái faijjí né hozan? Ehái Allar zat pake formadde, يا أيها الناس, ó zogotor habil habil manúic ól, zine zogotor moidde Allar zat pake sristi goronor fore, ze Allar zate banaiyé, hé Allare dhora, hé Allare sine, hé Allar uore iman ane, hé dóronor manúic ól hoódde tuáñra Allar zat pakore dhora. Tor nasor mani imandar ói faribo. Namate hás manúic. يا أيها الناس اتقوا ربكم. Ó zogotor hás hás manúic ól, zitará niki Allaye banaiyé de hotá no hoi faro, Allaye faler de hotá no hoi faro, itarare hoóidde tuáñra, zibáye banaiyé, zibáye faler, zibáye cece zaiyóre guná maf goríbo, iín hone buzé de imandare, hé imandar dóile nasor mani imandar, imandar manúic ólore hoódde Allar zate pake, يا أيها الناس اتقوا ربكم, zibáye tuáñra lalon falon gorér híbare dhoro, subhanallah. Rob honnúa? Robore dhoro, Robor sifot aiyér. Hon Rob? الذي خلقكم من نفس واحدة. En Rob, ortát en Allah, en Halek Malek. Hotá buzí faron né? En Allah, Allar zate pak, zibáre dhoraite hoór, íbar sombonde Allah forisoy de diba honnúa hoi faron né? Zogotor maze zedún manúic asé, hodún manúic asé, gona asé né bazi? Bangladecor maze 18 kuthir uore ói. Namatowa. Tóile ze, eilla fottí decor maze manúic nai? Namatoka. Zedún manúic asé, hé duggún manúic biyaggúnor gujjali hozon? Namate hé. Íba honnúa? Íba baf Adom alaihissalam. Íba honnúa? Biyaggúnor gujjali añára hontú nili de? Namate hé. Allar zate pake age hare banaiyé? Allattú foóñsiyé no? No buzó? Allattú kissú no niyóle. الحمد لمن قدر خيرا وخبالا، والشكر لمن صور حسنا وجمالا. Allar zate pak hoó de íba, fobittor íbattú foóñsiyé nai. Keén hoó? Allar focóngsa goillé, Allar tarif goillé to abar ekká hotá lamba ói zaibo. فرد صمد عن صفة الخلق بريء. Allah hoó de íba moklukor sifotottú fobittor. Aññí edde onor moto íba no, aññí edde onore kiyas gorí no fariba. Hotá buzón né? To hái, Allar zate pakottún añárare niyalaiyé de no. Allar zate pake age baf Adomore banaiyé. Bafe Adomore alaihissalamore banaiyé. Baf Adom alaihissalamore ki loi banaiyé? Cúdu meçi? No. Meçir hissá beci de. Meçi loi no, sairgán jinis loi banaiyé. Agun, faní, meçi, batac. Agun, faní, mathi, batac. E sairgánore mokluk goríyore banaiyé de. Baf Adom alaihissalamore meçi loi, eçe agun ó diyé fúañti, héçe batac ó diyé, héçe faní loiyore maikké, no maké? Tóile sairgán loiyore banaiyé, ze oin, faní, meçi, batacor sombonde formadde, آب و آتش خاک و باد و بندند، با من و تو مرده با حق زنده‌اند. E agun, faní, meçi, batac, ín aññí edde one índore murda buli buzídde. Keén hoó? Oin, faní, meçi boiyarore añára ki buzídde? Namate. Mora buli buzídde. آب و آتش خاک و باد و بندند، با من و تو مرده با حق زنده‌اند. Aññí edde onolla murda de. Allar zate pakor sáikka maze ín ó ki? No mate? Zindahin. Hétolla uno Allar fobitrota boyan gore, tosbih boyan gore. Hone hoór? Allar zat pake Kuran Corifot formar, "وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم." Zogotor moidde en hono jinis nai, ze jinise Allar fobitrota boyan no gore, Allar paki boyan no gore. Hotá buzón né? Tóile Allar zate pakottú no, Allah age baf Adom alaihissalamore banaiye nizor kudurotir háte. Meçi maki zut gori hái, faní di, fúñçore maki. Hotá buzón né hozane? Gorom di, hínore fúaiyore thon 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 mate di, hínore thon thon gori, oon faní meçi boiyar sairgán loiyore banaiye. Hotá buzí faijjó né hozane? Tóile ze Allar bonda, oon faní meçi boiyar sairgán loiyore banaiye baf Adom alaihissalamore, añí adde one hé baf Adom alaihissalamor fuasá né? No mate? Zedún zogotor maze manúc ól asé, الناس من جهة التمثال أكفاء، أبوهم آدم والأم حواء. Zedún zogotor maze manúc beggún eddilla no, eddilla mani tiyaiyore uwa gori hañçe, naki no? Suk duwa, nak uggúa, gal ekkán, nahan diyan, matá endilla, theng endilla, muntu endilla, lodi, theng tinnan, endilla endilla no ne? No mate? Ói ne? Tóile beggún eddilla, الناس من جهة التمثال أكفاء، أبوهم آدم والأم حواء. Beggúnor baf ke? No buzí né? Beggúnor baf honnúa? Hozorote Adom alaihissalatu wassalam. Beggúnor ma honnúa? Hozorote ma Hawa alaihissalam. Tóile Allahu Rabbul Alamine zogotor maze zeto tukum manúc ól banaiye, inore age gujjalittún baf Adom alaihissalamore banaiye, baf Adom alaihissalamorttún saittan hañddi ekkán thani loiyore hare banaiye? No mate? Ma Hawa alaihissalamore banaiye. Etolla maiyafuain hodin, hás gori bou hodin, morotfuaindor córilor ongcó loi banaiye de. Allah Kuran Córifot hotá iín arek zagat formaiye, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Allar zate pakor kudurotor dolilor bútore ekkán dolil ki hoi faro né? Allah formadde, tuáñra morotfuaindolla, tuáñra morotfuaindor saittan hañddi thani loiyore, morotfuaindor córilor hissá hodún thani loi, morotfuaindolla bou banaiye bole ki? Zuri banaiye, bou banaiye. Keén zuri? Allahu Akbar. Duniyar uore muhábbot, muhábbot, bou zamair moto muhábbot deikkó né? Allah formadde, هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Morotfuain bole maiyafuaindor hos, hos suor lebas fucak, maiyafuain morotfuaindor lebas fucak. Ere mane tor hor nai. No mate? Híndilla. E morotfuaindor córilor hissá diyaró maiyafuain banaiye de kiyólla? لتسكنوا إليها. Morotfua bar kule haza harbar goribi tui. Meçi haçibi, gas kaçibi, bac kaçibi, bebsa goribi, bout dóilla haz goribi. Oran óibi, ferecan óibi, ocanti óibi, duk fabi, hoctho fabi. Górot zaiyóre bouwor iyar maze bole cánti loibolla, subhanallah. Bou banaiye de kiyólla? No mate? Cánti loibolla, لتسكنوا إليها. Bouwor iyar zaiyóre cánti loibolla bole Allah añára morotfuaindolla ki banaiye de? Bou banaiye de. To bou íba keéngori banaiye? Allah saito boliyóre, baf Adom alaihissalamore zen oin faní meçi boiyar sairgán loiyóre miyaiyóre banaiye, ma Hawar iyén gori alida gori banai no faitto? Mogor baf Adomor saittan hañddi ekkán thani loi félaiye. Ehónor maze zogotot zedún furucfuain asé, furucfuaindor bam dhákottú saittan hañddi 11 wan, den dhákottú 12 wan, baf Adomor baáñtir dhákottú ekkán thani loi félaiye de tolla, ekkán homi giyói de, kiyamot aiyé foijjonto somosto furucfuain zedún aibo, beggúnor baáñtir dhákottú saittan hañddi ekkán hom óibo, bafor fua bafor moto óibolla. Hotá buzón né hozane? Accá. Héngori ma Haware banaiye, baf Adom adde ma Hawa alaihimussalam, tara songsar gori duniyar maze 40 zura fua biyaiye. Ho zura? 40 zurar maze 40 morotfua, 48 ki? Maiyafua. E baf Adom alaihissalamor coriyotor maze kanun endilla accíl de, e ze 40 zura ín beggún zoikka óiye de, ekbar maze duwa, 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 duwa 40 zura óiye de. 40 zura, yá eggúa, uá eggúa, endilla 40 zura no. Ebbar maze 40 bar zoikká bani diri. Héçe córiyot accíl de, e zuror morotfua loi o zuror maiyafua loi biya don. Hé córiyot. Zibar fuañti maiyafua aiccé, híbar, ebar híba morotfua biya gorí no fare, yián haram. No buzó? Héçe bútore Kabil hoddé uggúa morotfua. Ibar fuañti ziba maiyafua óiye, Eklima beci cúndor. Ela Habilor fuañti ziba maiyafua óiye, Liwaza, iba ekká hom cúndor. Hala mikká. Te kanun mozin hom cúndor gua Kabilottú luwa no forer. No mate, beci cúndor gua Habilore diya no forer. Gotti gor ba hoddúa. Kabile hoddé en hoitó, añár fuañti ziba siba añí loiyum de. Tor iba tui loi goijja. Cúndor gua ekká tore diya forer. Nattefakir cúru, hásodor cúru, gujjali yiántu iriya. E Kabilor yiántu lamba góthona ahér. Ei Kabil laiye Habilore kotol gorí félaiye. Kotol goríyore Hawa uggúa hoijja di uggúa luggúa. Hawa uggúa luggúa hoijja diyore uggúare ar uggúaye mari félai. Hawaye engorí gañt goríyore murda mori giyé de Hawa ibare meçir bútore di hottú meçi dafai diye. Yar agottú Kabil laiye Habil la nizor báiyore mari félaiye de asá, manúic moille keéngori din ite hoi no fare. Allah Hawa di fetháiyore mora cíkaiye, gañra cíkaiye. Hawaye zette Haware mari gari félai dekkí, te hoddé no, añí de ebbar fal loiye. Manúic mari félaile keéngori de iín uddá no zani. Te bade gat uggúa gorí Habilore gari félai loi diri. Illa kurbani diye, folana diye, dosana diye, lamba kissá asé. Tóile hásodor cúru, nattefakir cúru, maiyafua. Habil ar de Kabilor dormiyanor moidde fathafati, ezzonore ezzone haçi féla, mari félar cúru, gujjali duniyar moidde sristi óiye de kiyór harone? Maiyafuaindor harone, ebbare cúruttún. Maiyafuaindor harone hásod kina bugzo cúru óiye, haçahaçi, nattefaki cúru óiye maiyafuaindor harone. Etolla Imamul Ambiya, bicco nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا حلوة خضرة، وأن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. رواه مسلم. Imamul Ambiya janabe Rosul sallallahu alaihi wasallame maiyafuaindor sombonde beci huciyari diye. Saiyo, baf Adamor fua Habil ar de Kabilor moidde fañs cúru óiye de kiyór harone? Maiyafuar harone. Boni Israil hoddé kouma, iínor moidde foila cúru tonozuli dóngco cúru óiye de kiyór harone? Maiyafuaindor harone. Hétolla saiyo, maiyafuaindottu gom gorí huciyar. Duniyaré dhoraiyó, maiyafuaindoré dhoraiyó. Maiyafuain hodin tuáñrar ducmon. Kurane Korimor ayator moidde Allah formar, Allahu Rabbul Alamine formadde, يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم. Ó imandar manúic ókkol, saiyo, tuáñrar bouaindor bútore kissú kissú bouain, abar beggún no, kissú kissú bouain, fuain cúaindor bútore kissú kissú fuain ókkol tuáñrar cótturu, tuáñrar ducmon. Saiyo, bondú buziba, ducmonore dustó buzile tui gol háiba, dukkót foriba. Tuáñr bouaindor bútore kissú maincór bou ducmon, ar kissú maincór bou asé kiná hoó bála. Hotá buzí faijjó né hozane? Hétolla maiyafuaindor sombonde beci huciyar táa foribo. E maiyafuaindor namor moidde uggwá Allah Kuran Córif sura di beçai hoidde, maiyafuain hodin beci abostár jinis de, hétolla saiyo, gom gorí buzá foribo. Buzón nái hoddin onora? No mate. Allahu Akbar. Toi Allar zate pake baf Adamottu ma Háwa alaihissalamore banaiye. Ma Háwa alaihissalamor de baf Adamor sonsarottu 40 zura banaiye. Héntu ar hodún banaiye goitte goitte ze faror gun hé faror no açer, edún banaiye. No mate. Allar zate pakottun en cokti kudrot asé né ya? Mudir zaga hoódde yíanolla 2 lak anik manúic ói zagói sai, en hoilé mottor ói zagói foribó né? No mate. Allar zate pake gura zogotor moidde e bosór 10 kuthi anik ó sai. Ói zaga foribó né? Aiyédde bosór 8-10 kuthi, aiyédde bosór 8-10 kuthi, en gorí gorí Allah order gorí gorí wai faitto náki no faitto? Idún basi kiyá gora foilló? Age baf Adom alaihissalamore nizor kudurotir háte banailo, abar entú 60 hañddi ekkán tani loi ma Haware banailo. Duní zone songsar goríyore abar 40 zura fulailo. Héçe bútore abar tará songsar gorí añára foijjonto ai foóñsilam bái. Hotá buzón né no hoibó? Allar zate pake engorí engorí kiyólla duniyar maze manúic banaiyé. Allar zate pake saito bóliyore eilla gorí banai no faitto né? Mufassirine hozorot ókkole formadde, ó zogotor manúic ókkol, ya, tuáñrare Allar zate pake e hotár taalim der, e hotár sobok der. Ó musolmanor morotfua maiyafua, zogotor manúic zará foijjó imanor kolma la ilaha illallah, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Tuáñra beggúnor gujjalittú baf howa? No mate hí? Beggúnor gujjalittú ma howa? Duniyar moidde songsar goríbar zibon zabon goríbar somot de, saiyó bolloke bolloke fathafati goríba, kem 8 liyar de 8 double liyore fat goríba saiyó, kem 8 ar de kem 9 liyore fat goríba saiyó. Zogotor moidde zidún manúic asó tuáñra beggúnor gujjalittú baf ezzon, beggúnor gujjalittú ma ezzon. Tuáñra ek bafor adde ek mamor fuain dilla goríyore zibon zabon ettefak adde ettehador sóiyi zibon goríbolla. Allar zate pake ek baf uggúa baf banaiyore ar uggúa ma banaiyore, héngori duniyar moidde somosto zogotor manúic félaiye de ek bafor fuain dilla gorí solibolla. Yiánottún Allar zate pake ettefak, ettehador sóiyi zibon haçaibolla icára goríyore ek baf ek mar fuain dilla gorí solibolla, héngori gujjalittú banaiyé Allar zate pake. Hotá buzí faijjó né hozane? No mate. Allar zate pake añára beggúnore buzíbolla toufik dan goró. Amin. Ettefak, ettehador sóiyi zodi añára soli fari de óile, duniyar moidde honikkaye honikkare bóle kessú gorí no fare. Hádis corifor góthona, manúic uggúa bóle ebbe foran zaibar ottú. Ítar maze morotfua 10. Howa, baf mori zaibo ya hoddin fore, 10 futore dhahaiyore hoódde, fut nikká aiyó. Añí to mori zaiyum boi fam fam lager. Hotá buzón né? No mate. Dhoóñr saikada thana zailla rosi deikkó né? No mate. Karon boro saire rosi lo sai. Loi. Edikottú fañszon tiyo, odikottú fañszon tiyo, ere thani rosigan siri fela sai. Fañszon, fañszon no, 25, fañs fañse, 25 zon tiyo rosigan siri faribo né? 50 zone thani liyo. Zeto thane, eto aró bir fai zagói de gun ókkol. Dhoóñr rosi siribar honó cokti nai. Kúb beci cesta gorí zedde rosi 10 bái mili siri no farer, bafe sai riyé. Ó futain, keén morotfuain lebeçai na. Ekkán rosi kene 10 zone mili siri no farer. Hikká aiyó 10 fut, ultha fak diyóre rosiyan kúli fela sai, kúli felaiyé. Hóde ezzon aiyó, ar no zon hikká táko. Tui rosir maze gun hoówa niyala 100 gun asé, sai tui ezzone 100 gun beggún siri felai farer né, fodor, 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 100 gun beggún siri rosi sijjó óiye né? No mate. Rosir gun beggún 100 tán buñda bañdí accíl de somot maze 10 báiye engori foran di thani saiyé de, siri faijjé né? Zettót maze rosir gun sira sira, horhora bátor dil, zora zora óiye goi. Ettót maze 10 bái laiggé né rosiyan siri bolla. Ek báiye gura rosiyan siri felai faijjé né ki no fare hoó? Hoó na. Ó musolmanor zubok báiyain ól, murubbi hozorot ól, añára zettót maze e rosir gunor moto buñda bañdí táiyum beggún, ek buñda ek hotár maze táiyum. Ettót maze duniyar beiman óle musolmanor rosi siri no faribo. Zodi deci kina hoó, zar zar mon, tar tar icca, hát zon tero icca hoó de, héngori zodi añára bañra bañra soli dile, beimane duniyaittún musolman aste aste hótom gorí felaibo, nauzubillah. Hétolla añárar Hozrote Allama Iqbal rohmatullahi alaihi formadde, تم ہو آپس میں غضبناک و آپس میں رحیم، تم خطا کار خطا بین و خطا پوش کریم، چاہتے سب ہیں کہ ہوں اوج ثریا پہ مقیم، پہلے ویسا کوئی پیدا تو کرے قلب سلیم۔ تخت فغفور بہ ان کا سریر کائی بھی، یہی بات یہ ہے کہ تم میں وہ حامیت بہی۔ Allahu Akbar. Hózorote Allama Ikbal rahmatullah formadde, añára liyadde hózorote sáhaba keram ólor udahoron boyan goredde, mesal boyan goredde, Allar zate pakor hoiya hotare ceer banaiyore hoódde, Kuran Córifot Allah formai de, inore torjoma goredde. Allaye añárare hoódde, inore Hózorot Allama Ikbale nokol goredde, تم ہو آپس میں غضبناک وہ آپس میں رحیم. Tuáñra afosor moidde ekzonor ekzon maramari, haçahaçi, guccá zaloiya. Óine? Hé, ki buli buijjó de? Tottóre hom no uçá añí? Ya, óine há? Eilla ne añára? Añí tottóre hom óiye de no uçá? Cúru óiye bas. تم ہو آپس میں غضبناک وہ آپس میں رحیم. Hózorote sáhabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain ól afosor moidde ek báiye arek báire rahám gorinna accíl, subhanallah. Kurane Korimot Allah formar, أشداء على الكفار رحماء بينهم. Inor torjoma hoódde de, Hózorote sáhabaye keram rodiyallahu taala anhum zin nobir fore accíl, والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Allar nobir fore ze manúic ól accíl, zunore sáhabaye keram ól hoó, beci óile sáhabaye keram hoó, ekzon óile sáhabi hoó. Hotá buzí faijjó né hozane? E sáhabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain ól, hítarar sombonde formadde, رحماء بينهم. Tará tará musolmane musolman óile ebbe rahám dil, ebbe za kummailló kessú no hoó, nizam mari táke, boni táke. Mogor beimanor mukabalat óile beggún muúmikká ói za, ettefak or sóhit uçar surot. Keén hoó? E sáhabaye keramor hotá hoódde, تم ہو آپس میں غضبناک وہ آپس میں رحیم، تم خطاکار و خطابین و خطاپوش کریم. Tuáñra afosor moidde hotakar, hotabin, nize búl goróiya, ar hone hone búl gorér, kusari kusari búl tuwaiya. Nize búl goróinna, golti goróinna, ar hone hone búl gorér, golti gorér, kusari kusari tuwaiya. Kintu Hózorote sáhabaye keram rodiyallahu taala anhum hotapoc accíl, ítara golti faile, búl faile, inore luwai felaito, gofon goitto. Subhanallah. Hétolla Allar zate pake Hózorote sáhabaye keramor moto zibon haçaibolla, ettefak ettehador sóhit ói solibolla Allah beggúnore toufik dan goró. چاہتے سب ہیں کہ ہوں عوج ثریا پہ مقیم، پہلے ویسا کوئی پیدا تو کرے قلب سلیم. Duniyar moidde en hono manúic táibo né, ziba nizore nize beijjotta banaito sa, en táibo né? No matuwa. Zar borote te beggúne saádde, añí beggúnottor izzot sommanor malik boni. چاہتے سب ہیں کہ ہوں عوج ثریا پہ مقیم. Añí izzot, añár izzot barite, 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 ó asmanor tarar moto añár izzot óibolla, eddur boro izzot somman óibolla, sara náki no sa? Allar zate pakor fokkóttu formadde Allama Ikbal rahmatullahi alaihi, banda, tottú izzot sommanor malik bointo mone hoile boni no faribi, boni no faribi. Izzot sommanor giros honna? فإن العزة لله جميعا. Somosto izzotor malik ke? Allar zate pak izzot dile fabi de, no dile no fabi. Hétolla tottú zodi izzot faito mone hoile, izzot ala boni faribi, hoñtté hoi faron né? پہلے ویسا کوئی پیدا تو کرے قلب سلیم. Tottú age kolbe solim bana foribo. Ere ekkán kolom nai? No mate. Yiánore solim kolob bana foribo. Hote solim kolob, hote solimor kolob né? Solimor mariyore tarkala belai zane kolob. No matuwa. Solimor kolob Allah Kuran Córif moidde formaiye, يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ó zogotor manúic ól, en ekkán din aiyér onorattú samne, ze dinor moidde tuáñrar mal sompote, tuáñrar fuain de, attiyo sozone hono laf gorí no faribo, faida di no faribo, házot no aibo de ekkán din aiyér, cúdumatro házot aibo de ki hoi fare né? إلا من أتى الله بقلب سليم. Zare Allah kolbe solim hoó de jinis yián diye, hítattú kolob yián házot aibo, fuain suain házot no aibo, bou beti házot no aibo, taka foisa kessú házot no aibo. Ki házot aibo? Kolbe solim. Ala kolbe solim hare hoó? Kolbe solim hoó de ze kolbor moidde sorboprotom Allar zate pakor touhid tákibo, imanor kolma لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ek lombor moidde iman táibo, dui lombor moidde tokwa zare hoó, Allar dor boi hoó de, ziyán agottú Hoitó hoilam cúruttu, يا أيها الناس اتقوا, e taqwa tákibo. Tin lombor maze ohonkari no táibo. Borai hoóde jiníccán, ziyán ettefak goré duniyar maze cúr na, macúr goróinna, dóngco goróinna jinis óilde ohonkari. Borai. Borai ettefak báñgi fele. Boraiye ki báñgi fele? Zeén ettefak óibo, 100 zon, 200 zon, 1000 zon, héçe ekzon zodi fúçai goróinna óile borai goróinna. Íte ki óiye de? Ítar hotá leke añáttu sola forer? Ya, ettefak táibar ar bebosta asé né? Namate wa? Báñgi né ya? Hétolla kolbe solim tottú banaité mone hoódde óile, ek nombor iman ola kolob ówa foribo, dui nombor maze taqwa ola kolob ówa foribo, tin nombor maze tottún ohonkari borai no táa foribo. Borai hoódde jiníccán eto hóraf, eto marattok jinis ki? Allar nobi Imamul Ambiya janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من كبر. Ói bekti jonnote probec honódin no faribo, jonnotot honódin Allar bonda zai no faribo, ze Allar bondar kolbor maze raiyot dana borabor borai táibo, nauzubillah. Borai eto marattok jinis, hóraf jinis. E borair harone maincór ettefak báñge. Ekkán. Tóile añárattún Allar dorbaror maze morjada hásil goitté mone hoilé keén gora foribo de? Kolbe solim tiyar gora foribo. Kolbe solim tiyar goitté nizor bútore borai torai táile ín bad di féla foribo. Namate nizor nize tawazu ektiyar gora foribo. Allar nobi Rosul Azam formaiye, "من تواضع لله رفعه الله." Gom gorí saiyo hotá ya. Añí engori borai gorí de kiyólla, dhoóñr óibolla. Namate borai gorí de kiyólla íte? Dhoóñr óibolla. Allah hoódde héçe ká borai dhoóñr gorí to dhoóñr héçe no. Hoçé? Foigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, "من تواضع لله رفعه الله." Allar waste cóñço ólabi, tawazu ektiyar goribi, Allar zate pake bóle banda íbare beggúnottún matá ola izzot sommanor malik banai dibo. Tor izzot ar de beizzotor malik ín har átor? Tor izzotdar banaiya honnúa? Allah. Beizzot banaiya honnúa? Allah. Hé hísabe Allar zate pakor hátor maze asé de óile, Allaye dile na tui fabi, no dile hottú fabi? Keén hoó? Hétolla Allar zate pake añára beggúnore sahabaye keramor moto ar ekzonor aib no tuwai de híndilla, nizor aibore nize tuwaiyóre. Huzure formadde, "أبصر الناس من نظر إلى عيوبه." Duniyar maze dekóiya manúic, dekóiya manúic, beggúnottún beci dekóiya manúic óiba, ziba zar aibbán te deké bóle. Zar aibbán, وعن عيب غيره ضرير. Maincór aibottú añdá boni tákiba. Foriyar aib no deké, cúdu nizor gún deké de. Íba óilde ki manúic? Beci dekóiya manúic. Beci dekóiya manúic, beci bála manúic. Hétolla aib nizor gún nizottú saá foredde. Hé? Añára hoói de uwá, óde tottún adari keén, tori ar zone hoódde kúsari den, uggúa hotá no hoó. Namate, añí hoçé adari gúiyar nam no dóri de, añárar ustad uggúa accíl dilla. Óde ze decóre bo, arkán añí no hoiyúm, hoitó añárar Moulana Yusuf sáb rahmatullah alaih. Ói jinis uwánor nam no dóitto de uwá. Namate, ze decóre bo, arkán añí no hoiyúm. Iyó, zattún adari, zar maidde adari gotte ar zone hoódde kúsari du. Hotá buzón no hozane. Tóile añáttun aibor dase bandi añí. Namate, ar zonor aibore añí tuoinna. Añí nizor aibbún nize no dekóinna. Yiánor duara duniyar maze ettefak báñgibo hámaha. Hétolla ettefak baki raikto mone hoódde óile ar zonor aibottún añdá bana foribo, nizor aibore dekóinna bana foribo. Toi ettefak baki raikto fariba, subhanallah. Hotá buzí faijjó né? Hozrote sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmainor obosta, Imamul Ambiya janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor obosta, baiththá ekkán onorare kahini hoi, keéngoríyore Allar nobi oforottún hosúri faile keéngorí kóma gorí diyé de soóya. Fúniba né? Namate? Soóya tóile. Mokka Córif maze uggúa Sofwan ibne Umayya buli manúic accíl. Ki nam? Sofwan ibne Umayya. Umayyar fua Sofwan. Ítar ham accíl de átiyaror bebca goron. Átiyar besitó, átiyar bára dito. Eçé zeén bazaror maze siyar bára dede duan nái? Namate? Sónghadda bára dede duan nái? Endilla íbar bebca accíl de, al átiyar bára dito de. Húde janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foijjonto Makka Córif fotá gorónor fore jonge Hunainor maze zaibar cómot maze, gozwaye Hunainor maze zaibar cómot, e Sofwan ibne Umaiyattún neza ókkol keraiya loil, da ókkol keraiya loil. Kiyá? Makka Córif zeéñtte fotá ói giyói, fous bari giyói, musolmanor songkya baijje. No matuwa, al átiyar hom óiye. Etolla Hunainor jongot zaibar cómot maze, e Sofwan ibne Umaiyattún hátiyar keraiya loiyóre Hunainor jongot gile, hátiyar keraiya dito de manúic íba ki nam? Sofwan ibne Umaiya. Híba Wahab ibne Umair buli uggwá manúic. Híbare hoódde Wahab ibne Umair noóile Umair ibne Wahab. Yador maze golti honó dile óiba, háma bafor nam de, fuar nam de, ulla ulla óitaré. No buzó hotá? Íbare hoódde bóle, ya, báte faní beci duk for. Añí ekkán toré hotá hoi gom lage né sa. Ki? Tottún bou, fuain, baf, ma, attiyo sózon hodún asé? 50 zon. Beggúnoré añí dula faleban gorí faliyum. Estam lo, tuggúa dóro goríyoré. Tui ekkán ham gorí faribi né? Añí ekkán lamba toluwar dárai diyan bout zomanar. Dárai bicót burai, dárai bicót burai. Engori engori bout din óiye toluwar iyanore dárai di bicót burai di. E toluwar gán toré diyum. Modina Corif zaiyaró musolmanor nobi Muhammod hoódde, híbare kotol gorí felai faijjó de óile, zodi aái faille de bála. Toré mari felaile tor attiyo sózon egana guccí bou fuain beggúnoré añí zindigi bór falim buli uggwá estam loiyóre tarare de. Íte hoódde sódor Allar Rosul dukké de asé kiná hobbore. Fiçi uçi bolla thaim no fai né añí. Keén gorí ekkána gorí zaiyóre hosto gorí, beçi fuainde bañssa solafán sori faille, no ká buzó. Keén iye hoódde, thík asé, gorí mai. Toiyar ói giyói. Hare maribólla? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore maribólla. Allah formadde, "Wallahu ya'simuka minan nas." Ibá hon Rosul? Ze Rosulor sombonde Allar zate pake Kuranor maze gusona gorer, e Rosul, tottú fara diya no foribo, tottú manúc ólore sói goríbolla dase kiná hoó, eçé tiyar diya no foribo, Allar zate pake gaibottún feresta diyóre tuáñre hefazot goríbo. Hé Rosulore tui maribólla kafir óiso, hottú diba? No mate, tarfore inde beiman, inde kessú no sine, giya bazi Modina Corif. Ite sommuk dase kiná hoó, ele ammuke sobbuke, sobbuke, muke kya kuni, kun kutte zaddo. Lamba toluwar ekkán, sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain dikkerar, dóri felai itare. Dú lamba toluwar ekkán, hoó de to. No hoó, sók tók lal lal. No buzé, dóriyóre tare sesai Allar nobir dorbarot loi giyé goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbarot loi zaiyóre gosai diyé, Allar nobi fusár goredde, "Tui kiyólla aiccós? Hoó, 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 hoó. Toré kessú no goríyum." Hoódde, "Añí onoré kotol goittó aiccí de, Sofwan ibne Umayyaye edún edún taka foicá dibar wada loiyóre, estam diyóre, añáre hagos sonna gorí." No buzó ba? Maincé feçor zala ki goré, uggwá bosór no hoó? Añí yián no buijjí. Te feçor zala ki goittó aiccí de añí? Añí báte faní beci dukkót foijjí. No mate, hé etebare onoré kotol goittó aiccí de, Muhammod sallallahu alaihi wasallamore hoódde. Añáre kotol goittó aiccé de. Óde yián to uzu uzu zagói niya. Tor hosire maf gorí de, e fóti gele tor mine maribi. Añár sáhaba keram ókkol asé de, honó fotór maze honó hoikká gorí dehá hoi no fari. Añí dekí yián to uzu uzu zagói se. No mate, tor hosire aiccé de añáre maribólla, yián añí maf gorí di. Tor dora no foribo, añí hosire maf gorí dilam. Suza tui Mokka Corif zagói. Hotá buzí faijjó né? Ó musolmanor morot ebong maiyafua, Allar nobi Imamul Ambiya Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore kotol goittó giyé de, ei beimainna nize baze cikar goijjé, onoré haçi felaitó aiccí de hoiyaró, hítar hosuri ettór boro asami, Allar nobi maf gorí diyé né? Maf gorí diyé bóle, keén nobi deikké né? Etolla hoódde, "Wo nabi yaume rahmat laqab pane wala, wo nabi yaume rahmat laqab pane wala, murad garibon ka barlane wala, musibat mein gairon ke kam aane wala, wo apne paraya ka gam khane wala." Utar kar Hira se sue qaum aaya, aur ek nuskhaye kimiya saath laaya. Hotá buzí faijjó né? Keén rohmotulil alamin bái. Aiyé, Mokka Corif aiyé, furaiyé, roiyé, zibon zabon gorer de. No mate. Ela 8 bosór, 7 bosór haçi baade, 8 bosór solodde cómot moidde Allar nobi Imamul Ambiya, Afzalul Ambiya, Khatamul Ambiya, Ashraful Ambiya, jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame Mokka Córifore 10,000 fous loiyóre fote goríbolla aiyé de, ba 8,000 fous loi Mokka Córif moidde zuddo gorí Mokka Córif loi félaibolla aiccé de, ottót moidde Mokka Córif loi félaiye né? No mate? 8 bosóror moidde Mokka Córifot har hukumot soler? Poigambor sallallahu alaihi wasallamor hukumot soler de. Hotá buzí faijjó né hozane? E Poigambor sallallahu alaihi wasallamor hukumot zettót moidde ói giyé goi, itiya Umair ibne Wahab buli hoilam de manúic uggwá haitto gil de wa. Ite hoódde, iya zettót moidde nobi Muhammador hukumot óiye, eçé añáráre central loi laitté óibo holla. No kengore mone hoibo, dore dargoi bole, ziddar uzu zargoi. Zaite zaite hoddúr zaire bole abar mone mone báfodde hondilla. Modina Córifor moidde dóra háiba de añár husuri maf gorí diye. Añí hono maf no kúzi, uzi uzi maf gorí diye. Ibá de rohmotul lil alamin buli lokob faiye de nobi. Ken ho? Ehón añí hosur mone óiliyo, añár hosur eçiyo maf goijjé hoiyé, mogor kintu beiman táki diyan oforad óiye diri. Añí zaiyóre ehón iman aní félaile, añár hosur yó de maf gorí ar kessú no goríbo holla, fijja abba. Ziddar uzu táki din to aiyóre, Poigambor sallallahu alaihi wasallamor dorbarot aiyóre, uzi uzi aiyóre imanor kolma, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Fori félai imandar ói giyé goi. Tui iman an, en hoó foijjé né? Nobi alaihissalamor akhlak dekí aró beimane atta kúci iman kobul goijjé né, hoó sai? Gom gorí buijjó hotá ekkán. Dui lombor moidde ala zibáye fathailo Sofwan ibne Umayya. Tar asé né? Atiyaror bebsa goitto de. Ite hoódde bazi añáre de loiyé ala. Ke añí fathailam de haçibolla. Añáre faile kengori hon óibo, moricora hon óibo holla. Ite buli Yomonot zargoi ekkuare, hoçé? Yomonor maze zargoi de re. E ite ya Umar ibne Wahab. Hotá buzón né? Huzur sallallahu alaihi wasallamor dorbare zai hoódde, "Ya Rasulallah, one de añár hosuri maf gorí di félaiyo. Añáre fathail de Sofwan ibne Umayya, híbar hosuri ekka one maf gorí do na, one rohmotul lil alamin no ne?" Keén hoó? Huzur alaihissalam formadde, "Thík asé, tar hosuri añí maf gorí dilam." Subhanallah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Allahu Akbar. Maf gorí dilai. Ze haitto di beçá tar hosuri ki gorí dilai? Itar hosuri te maf saito to noi. Báttor ar zonor hotá re báttor ar zonor hosuri ki gorí diye? Ya Rasulallah, añí ehón zaiyóre itare holiya, óra tottú dá no foribo. Tor hosuri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maf gorí di félaiye. Eén gorí tui biccác no zaibi ya Rasulallah. Biccác zaibolla ar ekkán forman do na. Añí hoilé, ite biccác no zaile añí dolil dahái fariban, ekkán forman dahái fariban. Huzure pak sallallahu alaihi wasallame matattún foriba kuaiyaró, e Umair ibne Wahabore foriba di, Sofwan ibne Umayyar hosuri maf gorí di buli hoós, biccác no zaile añí nobi Muhammador fagori dahái. Thík asé né? Duri duri zaiyóre Yoman farar bútore maze Mokkar border maze zai, e Sofwan ibne Umayya hoçé dór de, dá no foribo, dá no foribo. Har hukumote ye hoi farer né, tolla buli tottú maf sa no foribo, añí zaiyóre maf sai, tor bodol añí zai maf sai ar, ettór maze tor hosuri maf gorí diye, subhanallah. Tor hosuri ki diye laiye? No mate. E óra. Añáre dórai nize zut gorí yóre dase kina, tui musolman óiyore fati gorai, en ten hoile zaiyóre sikku holot bazai bela ne? No mate. Endilla hosuri maincór hosuri maince maf gore niki? Ó sawa, maf gorí diye hoidde óra. Ó dolil ki maf gorí diye don? Dós aya. Huzur sawa foriba. Iba Allar nobir fori. Tui biccác no zabi de agolé tui hoi fari. Hétolla forman anni de tolla maf gorí di di ano. Tore dhahai bolla di beçaiye de. Accá, thík asé, tui ki? Ze Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbarot zaiyóre hoódde, añár hosuri maf gorí diye bole, Rasulullah no hoór. Añár hosuri maf gorí diye bole, hoódde, añí tor hosuri maf gorí di. Hoódde, thík asé, hosuri maf gorí, kintu añí iman aní no faijjum. Deikko na tamacá? Añí iman aní no faijjum. Huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, iman no aní no guni, no an guni, tor hosuri maf gorí diye bole. Hoódde, añí iman ainle yó hom maze añáttu 2 mac somoi laibo buziyóre, te ba 2 mac fore iman ainle aní faijjum, ittar iman aní no faijjum. Añí óile kengori iman lage? No mato. Hotá buzón no zane? Hé? Tuk lain me, en no hoibo? Allahu Akbar. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, 2 mac no, toré 4 mac cómoi dilam. Subhanallah. Ite cómoi sai, ite ho mac? Nobi alaihissalame diyé de ho mac? Allahu Akbar, keén nobi dekkón. 4 mac cómoi loiyóre Allar nobir dorbarot ikká zaiyóre 2 mac no furaite atta kúci zaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, añáre ekkána imandar bano na, imanor kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Kosúri ki gorí diyé? Maf gorí diyé. Thaim beci goi no? Há? Hotá buzí faijjó né hozane? Ki hotá tar asé né? Tóile hotá gom gorí buzá foribó. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún Sofwan ibne Umayyare, Umar ibne Wahabore iman aníballa dot diya foijjé né? Dot diya foijjé né? Dot adiyar mazé nobir akhlak sai saiyóre atta kúci, atta kúci imandaror ontorbukto listir mazé goli giyé né? Ó musolmanor dolor jamaat ól, añár dolor mazé gol gai, e dolottú bairor dawot honíkkare diya no foribó. Tui Allar nobir akhlak loiyóre mattor 1 mac soli sa, tor akhlak sai saiyóre oinno dolor manúic ól endilla firingor mazé, oinor mazé firing zam mare fán, beggún tor dolot ai zaibó goi, tui zettór mazé nobir akhlak zurai faribi, beggún tor loi juri zaibó goi, beggún tor fúañti ettefak, ettehador sáñte zibon goríbolla. Tottú dawot diya no foribó, Allar nobir dawot diya sára zeén iman kobul gorér, tui dolor manúic ólore tottú dawot diya no foribó, añár dolot ai buli hoiyóre, tor akhlak zette bála ói zaibó, atta kúci kúci imandar beimanor dolottú ze nili imandarot aicce, o dolottú nili, o dolottú nili, beggún tor dolot aine zaibó na. Hotá buzí faijjó né hozane? Allar sáte baki buzíbolla beggúnore toufik dan goró. Kintu Allama Iqbal rahmatullah formadde, خودکشی شیوه تمہارا و غیور خوددار، خودکشی شیوه تمہارا و غیور خوددار، تم اخوت سے گریزاں و اخوت پہ نثار، تم ہو گفتار سراپا و سراپا کردار، تم ترستے ہو کلی کو و گلستاں و کنار۔ Allahu Akbar. Hozrote Allama Iqbal rahmatullahi alaihi formadde, خودکشی شیوه تمہارا. Tuáñrar hássa de, añárar hássa ari. Hudkuci gorón mane zarete mari felon. Zarete mari felon. Añárar hássa bole zarete mari felon. Hudkuci, añárai mari felon. Hudkuci, añárai mari felai de. Hoóde añárai hoçé marillam, añár bái uggúa mari felai diba, añí no niki? Namate waha. Iba Rohingya no, iba Musolman no. Ekdin beimanor mukabelar maze zaibi de Allah mouka dile mottor, tor fúañti iba laçi boi dóriyóre beiman maribálla tor denan no bointo ne Musolmanor fua. Eça gorí iba tor baan no bointo ne, iba tor loçi no bointo ne, tor dase bol no bointo ne, tore tui maribálla edde no niki hoó zai. خودکشی شیوه تمہارا و غیور خوددار. Tuáñra hudkuci goron, nizore nize mari felon nan, tuáñrar hássa boni giyé goi. Kintu Hozrote sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain goyur accíl, gairot ola, añár koum kenai mariyum, ibar din añár laçi bonibo de en hoi, sinta báfona goríyore, nizor koumore Musolmanore Musolmane honodin dóngco no gore. Subhanallah. Allar sáte bake beggúnore buzíbolla toufik dan goró. تم اخوت سے گریزاں و اخوت پہ نثار. Tuáñra bái bonduwali hoile, bondutto hoile, dóo goi. Hé, añí taile bondú no gorim. Keén ite na, ite to bacure niki? Ite nafak óiye niki? تم اخوت سے گریزاں و اخوت پہ نثار. Hozrote sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain ol Haboci bazi agagura cicikka hala, dele cicikka hala, cakla fán, inore mukot uzaliyore, bái bondú boniyore, bondutto mane mane bái bái boniyore, zibon haçai naki no haça? Sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmainor aad asé ki na hoó? تم اخوت سے گریزاں و اخوت پہ نثار. Ítara báiyali thikaibólla buli foran nizor gán kurban diye, ar há báiyali hótom goríbolla buli foran ar zonor gán kurban di fele. Keén goró bái? Allar sáte bake buzíbolla beggúnore toufik dan goró. تم ہو گفتار سراپا و سراپا کردار. Hoóde tuáñrare sahaba keram loi hoddúr bec hom hoi faro né? Hoódde hoddúr, tuáñra óilde galor fondhita goríya, manúic ókkol beggún golfo goríya, mukór uore dec azad goríya. Hotá buzí faijjó né hozane? তুম্ভ গুফতারে সরাপা ও সরাপা কিরদার। Hozorote sáhabaye keram ókkol amol gorí dá hoinna, añára bóle golfo gorí, fondhita gorí dá hoinna. Ekka bec kom né beci bec kom? তুম তরাশতে হো কলি কো ও গুলিস্তাঁ ও কিনার। Hozorote sáhabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain ókkol, ítara sombot faile, bagan faile, en faile, faile nottún ekkenare sokkáli táito. Kintu añára bóle aijjó foijjonto foicá gorir mazé así kiná, fise táki goi. Allar zate pake beggúnore buzíbolla toufik dan goró. Allar zate pake Kurane Kerimor maze formande, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Dur buzá lage. Yar fore zai tóile añárar gujjalittú Allah baf Adamore banaiye, íbattú ma Haware banaiye, héntu duniyar maze beca beci manúic ókkol banaiye. Hotá buzá zaicce né? Beca beci manúic ókkol banaiye. Hoddin hoibar somot Allah kengori hoódde, وبث منهما رجالا كثيرا. E baf Adamor de ma Hawattú beca beci morotfuain banaiye. ونساء, ar maiyafuain banaiye. Maiyafuain beci banaiye no hoór. Asole maiyafuain beci banaiye de. Allah banaibar somot de morotfuain beci banaiye, maiyafuain beci? No mate. Hoibar somot de Kuran Corifor maze ki beci banaiye hoór? وبث منهما رجالا كثيرا. Beca beci morotfuain banaiye, ونساء, ar maiyafuain banaiye. Maiyafuain dóri beci ó no hoór, hom ó no hoór. Cúdu maiyafuain banaiye en hoór Allah. En ká hoiye? Banaite beci banaiye de ki, morotfuain né maiyafuain? No mato ká? Asolor maze maiyafuain beci né morotfuain beci? Duniyar zogotor maze yó, ahéri zomanar maze maiyafuain beci óite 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 edún beci óibo. Sóhi Buhári Córifor rewayat asé, uggwá furucfuar mukabelar maze 50 dóre maiyafua foribo, nauzubillah. Howa? 50 zon maiyafuain de morotfuare sáraite sáraite ari no faribo, gasor agat dóribo hoódde. Héngori baba, de duno uçíle ekku mati. No mate. Accá, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde hádis corifor maze, يا معشر النساء تصدقن. E maiyafuaindor jomaat ól, Allar rastar maze mal doulot foicá gorí sodka goró. Kiyá? فإني أريتكن أكثر أهل النار. Añí jahannamor maze berai zaile beci beci maiyafuain jahannamot giyé dekí morotfuain tunor. Hotá buzón né? Tóile jahannamor maze morotfuain beci né naki maiyafuain beci? No mate? Maiyafuain beci. Ekkán. Dui lombor maze, jonnotor maze uggwá furucfuare ebbe homor maze howa bou dibo? No mato ká? 270 gua dibo. Tó 270 gua uggwá morotfuar mukabela 270 gua bou óile, ére bou beci óibo naki beça beci óibo? Tóile jonnotor saileo maiyafuain beci, jahannamor saileo maiyafuain beci, duniyar saileo maiyafuain beci. Kuran Córifot Allah hoite hoódde, وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Añí baf Adamor de ma Hawa tará duní zonottún beca beci morotfuain banaiyi, ar maiyafuain banaiyi. Beca beci hoçé morotfuain, beca beci maiyafuain no banaiye, dehá zar hotá mozin no mato. Hé? Allahu Akbar. Buzá foredde Kuran Córifor ayator mani. E hotá buzíbolla mufassirine hozrot ókkole formadde, ó zogotor musolmanor morotfua ebong maiyafua, morotfuainor fuare beci uggwá cobdo Allah barai diye. Morotfuain banaiyi, beci banaiyi. Morotfuain banaiyi, beci banaiyi. Inore añárar Arobi bácar maze sifot buli hoó. Uba mousuf, iba sifot. Morotfuaindor fuañti beci ekkán hotá hoiye. Hotá gúri buijjó né? Kintu maiyafuaindor fuare becor hotá yó no hoó, homor hotá yó no hoó. E maiyafuaindor sifot ziyan niki yián Allah gufon raikké. Yián ebarotor maze no hoó, zahir no gore. Mufassirine hozrot ókkole formadde, ó zogotor imandar maiyafuain ól, zara foijjó imanor kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Zedún maiyafuainde kolima foijjó de asé, imandar maiyafuain ól, e imandar maiyafuain ól somare formadde, maiyafuaindor sifotore Allah gufon raikké de, e hotár maze icára gore de, maiyafuattú duniyar maze zibon zabon goribar somot de gufone gufone tabi, tor sifot uddá Kuran Córif maze gufon raikké de na. sifot uddá Kuran Córif maze gufon rakí. Morot fuaindor sifotore forhac gorí di, maiyafuaindor sifotore gufon rakí, zibon zabon goríbar somot tui gufone gufone goríbi, maiyafuain hodinore morot fuaindor moto sai forhac gorí solibi. E hotalla Allar zat pake añárar maiyafuaindore gufone gufone solibálla, gufone gufone zibon goríbálla Allar zat pake beggúnore toufik dan gorouk. Allahumma amin. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ina bazi, Kuran Córifor ayator mani buza foredde. Ó Allah, Allah yar bade abbare ki hoór? واتقوا الله. Ór foila hoilde, يا أيها الناس اتقوا ربكم. Zibáye lalon falon gorér híbare boi goró dhoro. Eka hoódde Allar zate pakore dhor hoó. Hé, واتقوا الله. Allar zate pakore dhoro. والأرحام. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Hon Allah, ze Allar wasita loiyóre tor afosor moidde ekzone arekzonottú suala sali goró. Hé, tui ehón 1000 hoiddin no ká dor uçá. Tui hoddé añáttu tiañ hoddé. Ya, fatara de hotá no kois. Ó din loi dibari. Allah bila gorí hoóis. Ó Allah bila gorí hoóis, añáttu tiañ hoddé bái, dotto óile. Allar nam dóri sual goijjé mottor tiañ dibolla razi óiye né? No mato ká? Allah bila no háite tui tiañ dibolla razi accíli né? Allar nam dóri ekzone arekzonottú kúzor duwa, nam dóille mottor dibolla tui razi ói zor goi de. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Arhamore ekka dhorais. Arham mani ela buzó. Arham mani ar attiyo sozonore dhorais. Roktor basaiya ekkán asé dinore dhorais. Ó musolmanor morotfua, ebong maiyafua, attiyota bái fela bisas. Ar asé dun niki boloke boloke faijje faijje attiyota asé. Attiyota báñgi bisas. Kem eighty hoile beggún ek dasi kina hoó Rohingya, beggún dasi kina hoó Doilla, sai sai abbar forok goribi, attiyota bái felabi, Allah formadde, والأرحام. Ekana oti bái bisas. Ar uggwá hadis corif maze jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، صل من قطعك، واعف عمن ظلمك، وأحسن من أساء إليك. Hoóde tuáñre hono maincé ekana oti somporko haçi félaiye, báñgi félaiye. Tuñí táile ekana oti zurai do. Tuáñre uggwá maincé zulum goijjé, tuñí tar zulumore maf gorí do. Rosul sallallahu alaihi wasallam maf gorí diyé na? Allar nobi formadde, عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Añí nobir torikare dóro gorí dór, añí nobir torikar fore Khulafaye Rashidinor torikare dóro gorí dór. Allar nobir akhlak óilde nizor dasi kina hoó, koumottún nizor ummotottún kosuri faile maf gorí dibolla niba dasi kina sofokotor bandi. Hazrate sahabaye keram Khulafaye Rashidinor kosuri faile ki gorí dito? Maf gorí dito. Basi, iyañárattú kosuri fa no fore. Uçe hodo uçe falana falana ki hodún zuraiye bole, itara hodo ó bazi. Eddin eddin añárar dolor maze aiyóre hóti goribo. Hodo dol iba báñgi félai, mari félai. Ite tor kessú no gore aijjó. Kessú no gore aijjó. Tore goribar hotá bol, tore mondo uddá no, tor nam uddá no dore. E durma tui tare maribolla toiyar ói as. Inor hodo hudkuciri, zar foran te dór de. Hotá buzái farir né no? Onora hotá buzón né? Gorom faní diyo. Allar zate pake añára beggúnore buzibálla toufik dan goró. Añárar bútore hoddúr koumiyot báizar goine, añí gorí de hás karbaror duara koumor maze hono fáth ór né, koumiyot báizar goine, ekana ottir taalluk hono báizar goine, yiánore kúb beci dhorai dhorai sola foribo. Añárar hás karbaror duara hono ekana otti bákon né, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Hoddúr huzuri maincé bonnai goré de. Añára zibonor maze éilla ham no gorí. Allah hoódde tor samor gale hoilé no óibo. إن الله كان عليكم رقيبا. Allah formadde, Robbul Alamin arcor mallattú sai roiyé, hone keén keén gorór, keén keén no gorór, hare hone maror, hare hone cáñçor, hare hone galali gorór, hare hone keén keén gorór de, Allah Robbul Alamin arcor mallattú sai roiyé. Ó. Duanottú no fanga gorór de. Hotá buzái faijjí né onoráre? No mato ká? إن الله كان عليكم رقيبا. Allar zaate pak Rokib, añáráre sói goróiya, hefazot goróiya. Hétolla Rokib hoóde zibáye sob somoi añáráre hefazot goré. Hétolla Allar woli ókkole cáer ókkole hoódde, حبیبوں سے رقیب اچھا کہ جل کر نام لیتا ہے۔ حبیبوں سے رقیب اچھا کہ جل کر نام لیتا ہے، پھولوں سے خار بہتر کہ دامن چھین لیتا ہے۔ Hoódde bondúttu aró rokib bála. Ek acek Allah woliye hoódde, bondúttu aró rokib, rokib mane ki hoó fare né? Dóro uggúa maiyafuaré duwá morottu acek óiye. Hoódde Laila Háture Abdullattú yó loito mone hoór, Abdurrahmanottú loito mone hoór, uggúa mesal eriya. Itar boitte ite yó bóle dol óito sa, itar boitte ite yó bóle ki óito sa. No mate. Tóile Laila Háture hono Abdurrahman dol ónne hoiyóre, Abdurrahim sói gorí gorí te Abdurrahman, Abdullaré sói gorí dé. No mato fa. Ite itare sói goré, ite itare sói goré. Hétolla cáire hoódde, حبیبوں سے رقیب اچھا کہ جل کر نام لیتا ہے۔ Bondúttu aró rokib bála duwá. Rokibe raite dine 24 gónta añár monot gorí gorí te hono añí bóle dol óito zane, hono dol óito zane, hono dol óito zane. No mato fa. Íba yé háire uçí uçí fori táke de. Zattú fa tattú loiyóre. Keén hoó? Rokib mane hefazot gorí, há. Hotá buzí faijjó né? Tóile حبیبوں سے رقیب اچھا کہ جل کر نام لیتا ہے، پھولوں سے خار بہتر کہ دامن چھین لیتا ہے۔ Baganor maze ful sittó gile, fulor tore keça beci bála bóle. Kene? Ful siri loi aibar somot de tani dóre de tuáñre keçaiye. Ó bondú, etodin bade baganot aila, héen ken añáre félai zorgoi, ekka táko na, héen hoó tani dóre de hone? No mate hé, etolla fulor tore ki bála, keça bála, bondúttu aró rokib bála, rokib mane sói goróiya. Allah Kuran tor maze hefazot goróiya, sói goróiya. إن الله كان عليكم رقيبا. Tui hoçé keén keén gorór, hoçé keén keén gorór, tui keén keén gorór, koumor bálai sór náki koumor hóti sór, náki nizor foketor hóti sór, náki ar ki gorór de, iín beggún arcor mallattún Allar zaate pake sói gorí náki no táke hoó za. Hétolla Allar zaate pake añára beggúnore ettefak ettehador sóhit zibon háçaibálla toufik dan goró. Fariyum né incállah? Allahu Rabbul Alamine Kuran Kerimor ayat ar uggwá maze formadde, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ó zogotor kolima foijjé de manúic ól, zará foijjé imanor kolima لا إله إلا الله محمد رسول الله, beggúne ettefakor rosi, mozbutir sáñte ettefak gorí rosi dóro. Zar zar mon, zar zar icca, hán mon tar icca dur no óiyo. Ettefak ettehador sóhit bono. Ettefak ettehador sóhit bointe nizottú ekka cóñço ówa foribó. Kibir hoddé jinis borai, añí boro hoddé bad diya foribó. Añí boro no, añí cóñço, ite añáttu beci buzé, añáttu boro, engori hoijja óibar zuwa asé né? No mato ká? Allar zaate pake añí cóñço kuwalaiyóre solibálla, boro no kuwalaibálla, añí boro hoilé mottor tui hon boro edduça, añí tottú boro, ói iyán hoijja ya. Boro kuwalaibar fuare fuare hoijja óibo, cóñço kuwalaile mottor hoijja nifi zaibo. Allar zaate pake e hoijja nifi de héngori zibon zabon háçaibálla, ohonkari kibirottú basibálla, ettefak ettehador sóhit zibon háçaibálla Allah beggúnore toufik dan goró. Abadi ettefakor sóhit ham goille, hettór maze duniyar maze añárar odecót kiyólla omran gorí fare, ziti fare. Hotá buzón né hotá né? Manúic uggwá bóle gunar agor maze zai boi. Gunar agor maze ki boiye? No mato ká, zaite forai giyé molla. Hé? Abadi sailla besa forai forai ni beggún. Há. Zai boiye de hoçé? Gunar agat. Héçe, ó matáttu uggwá baijjé atakura, e matáttu uggwá baijjé atakura, mazáttu uggwá baijjé atakura, tinnwá baijjé abas. Ar théng ola di diri. Allar woli ókkole formadde, خود پس پرده میں بلبل کیا خطا صیاد کی، گل پہ عاشق ہو کے بلبل زندگی برباد کی۔ Añí ratakuráre hono zain mazé théng lai dito hoilam né? Te giyé diyós kiyóre théng lai? Añár ki hosúri? Tui théng kiyólla diyós? Are gasór agar mazé añára sób óibo. Bái, hók de boiccé moto lese gorí bazi giyé. Tora añí ere boito hoiyí niki? Nize baze boiyó ar kiyólla tui? Ó bazi, ratakurár théng lai di tin zone tin matá, dui zone dui matá, dui matá uggúa sulaite sulaite endu rokto bairi iyáre. Thókor maidde uore haça zaiyóre, no matuwa. Samara zere rokto bairi, suri no fare, suri no fare. Odi girossó cíkari aibar toiye dóri felaibo ya. Ó bazi, ya hór ói giyé goi, ehón gom gorí de bát háite giyé de buwai diyóre. Aibo ehón dóra háiyum, ya kene óibo? Kuráiye kuráiye bóle foramorco gorér de hondilla. Hóda bái, ratakurá hóde íba duniyar maidde. Bíçar maidde uggúa táile ar uggúa táito de né? No mate. Ratakurá hóde ine bagdi bacót hoódde bóle, yián ar ne ya. Hé, ene añí bade ar uggúa hottá dine gorí. Kuñir uggúa ere 50 zon to, 500 zon beggún añí salaiyum de. Tui kiyá feçe meçe? Zodi bagdi de loi sarai. Ói né? No mato ká? Te ratakurá, ratakurá bóle afosor maidde hoódde uçá ya. Añára age hoijja dile dilam eri. Ar ne bóle hoi, ar ne mere hoi, añára bazabazi dile dilam. Ó bazi, bazabazi dile ham no óibo. Beggún tuli aile ek ói zagói, foror hoijja fore asé. No mato ká? Tini zone uggúa fúañra di sulam mari zai. Eñ gorí ratakurá tinúaye fak baijje, te ekku fúañra uggúa uore ham maijje. Zai guñça háni loiyóre, saf gorí zai dórai félaiye, subhanallah. Musolmanor fua, beggún ettefak gorí cúde uggúa dur ham mari za. Beimanottú dise diyóre hontú hoçé zaga foribo. Isab uddá no táibo, sujjor talat duñ dibo de. Etolla hoódde, خود پس پرده میں بلبل کیا خطا صیاد کی، گل پہ عاشق ہو کے بلبل زندگی برباد کی۔ Ettefak gorí cúde uggúa salam mari za, incállah. Keén, ham óibo né? Hé, Allar zat pake beggúnore buzibar toufik dan gorouk, Allahumma amin. Ettefakor zoriya uite zok de ratakurá faibo, zain dórai félaiye né? No mato. Ita to zain de aramse lafai miyar, zain dórai félaiye ekkore. Jas, na, na. Keén hoó? Hétolla ettefakor maidde laf asé né, hoó na re bái? Ettefakor dad asé, beca beci laf asé. Ettefakor hotá hoile, ó bazi, beci hotá asé ettefakor hotá. Hétolla ettefakor cúi zibon zabon haçaibolla Allar zate pake musolmanor morot maiyafua beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Farim né incállah? Allar nobi formadde, عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Yá ettefak óiye goi dar. Ki, mudir zaga ettefak óiye, mudir zaga ettefak óiye. No mato ká, ela godur balu háilla uggúa ettefak ó. Uggúa mesal. Ói né? Moloi zaga ola uggúa ettefak ó. Mura faijja uggúa ettefak ó. Yá sair faijja óiye né? No mato ká? Zoitta háilla uggúa ettefak. Dabor desi ki nam hoó? Gun akkán asé de gunat yá ki? Sambal ola uggúa ettefak ó. Guñça guain guñça goille né ela? Tela zettór maidde faijja ola, al hoóde tuáñra, tuáñra, añára, añára, beggún ek ói zagói. Guain tiya ettefak óiye né? No mato ká? Ettefakor rosi ela dase bazi beggún zette dóribo. Beimane oneggáin dhoraibo naki no dhoraibo? Sullukor no farottu sulibo de tolla. E ibada asé ki nam hoó? Ettefakor zonmo diyar man man lager mudir zaga ola. Hétolla mudir zagar inor zen musolman zubuk ól, murubbi ól, añárattún ki rokto nai de né, añára ekka ettefak ói no faittam, añára yage añárar bolo gurun ettefak ói añárar faijja gun, tarfor tará loi añára loi uggúa dase ki nam hoó zudi, ela dui faijja gun, guain guñça ettefak, bolok guñça ettefak, AD guñça ettefak, AW ettefak, kemp 8 dase ki nam hoó, 9 óite 10 óite guñça beggún ettefak. Óibar bebosta asé naki nai? Hétolla Allar zate pake, ó bazi, duniyar maidde fiyañrar ettór akol uddá zurai no faredde né? Hé? Fiyañra sino né fiyañra? Aha, notun borcá hal foribar somot de faní libile, faní gile dolaile wa, ettór ettór horor dola fanír maze maze dikkene fiyañrar dola. Lal fiyañra dola ói zagói beggún gudama diyóre. Saite kiyór dolar moto? Boroi horor dolar dóil. No mate, fanír maze bacer. Ítara dola ká fagaiye, boroi horor dola ká óiye hosai. Fiyañra ye hoódde zar zar gátte te táile bazi bace hare hoçé dibo, isan no táibo. Ezzonore ezzone lon no faiyum, añára beggún ettefak ói zaigói. Kene ore, kene tole, kene dhakot, en goitte goitte musoitte musoitte dhol zette lami giyói middle of para, abar beggún ziyatare ene hosai. Hétolla Rabbul Alaminor bonda ókkole formadde, Allar woli ókkole, Hazrat Maulana Ismail Miroti sáb rahmatullah formadde, ارے چھوٹے چھوٹی تجھے آفریں ہے، ارے چھوٹی چھوٹی تجھے آفریں ہے، بہت دور بھی ہے بڑی آکھلائے۔ Ó cóñço cóñço fiáñra, lal fiáñra, cabac, toré añí dóinnobad dilam, toré marhaba dilam. Eénke salak tui ya, tui ziín gaa cóñço zana, akol kene eto dhoóñr? Eénken foran basaibar bebosta zanos, dholali tura buñda hoi zos goi. Musolmanor fuara zettó buñda ói zaiyum-boi, héttor maze bazi zeéngori beimanor dhol aibó aiyók, fanir dholor maze fiáñra basi fare, beimanor dholor maze Rohingya basibar bebosta óibo. Kiyór bútore? Ettefakor bútore. Hotá buzí faijjó né no zane? Hétolla Allar zaate pake ettefakor sóhit zibon zabon haçibálla beggúnore toufik dan goró. Ó bazi, ettefak óite age bou zamai ettefak ówa foribó, bafe fute ettefak ówa foribó, báiye báiye ettefak ówa foribó, báiye bóine ettefak ówa foribó, góre góre ettefak ówa foribó. Keén hoó? Óite óite endilla óite faijja thiya ettefak óibo, yárfore bolok thiya ettefak óibo, yárfore kemp thiya ettefak óibo, yárfore beggún koum thiya ettefak ói ducmon ókkolor maze ekkore ducmon dec uddá félai di dai hottó fore zaibo. Keén hoó? Allar zaate pake beggúnore buzibar toufik dan goró. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب. شرک کی ظلمت سے پُر ہے جملہ افعالِ فقیر، افق انوار سے کر دور اس کو اے خبیر۔ زندگی کا دورِ آخر آ گیا، اب کیا کروں، نورِ ایماں سے بنا دے دل کو شوں بدرِ منیر۔ تیرے سب اغیاروں سے اب رشتہ یہ دل کاٹ دے، تیرے سب اغیاروں سے اب رشتہ یہ دل کاٹ دے، تیرے در کی حاضری دائم عطا کر اے قدیر۔ میں نہ ہوں غائب تیرے در سے کبھی اے مستعان، دل بہ تو مشغول بادہ مستدام اے دستگیر۔ دوڑتا ہے دل بہ سوئے غیرِ تو داں حسرتاں، دل کی حالت کو بدل دے اے خدائے بے نظیر۔ دل میں ہے ترجیحِ دنیا یہ دنی واویلتاں، دل کو میرے کر دے مائل سوئے عقبیٰ اے بصیر۔ آتشِ حقد و حسد ہے دل میں میرے شعلہ زن، آتشِ حقد و حسد ہے دل میں میرے شعلہ زن، بارشِ رحمت سے اس کو دے مٹا اے ذوالمنن۔ فکرِ باطل کو ہٹا دے دل سے اے رب العلا، فکرِ باطل کو ہٹا دے دل سے اے رب العلا، ذکر میں تیرے گزاروں روز شب صبح و مسا۔ دل ہمارے ذکر سے تیرے نہ ہو ایک دم جدا، شرک کی ظلمت سے ہم کو دے رہائی اے خدا۔ کبر و نخوت سے سیاہ ہے دل ہمارے بے گماں، کبر و نخوت سے سیاہ ہے دل ہمارے بے گماں، نورِ عرفاں سے مٹا دے کبر کو اے مستعان۔ عشق تیرا دل میں بھر دے اور ذوقِ بندگی، عشق تیرا دل میں بھر دے اور ذوقِ بندگی، نورِ عرفاں سے بڑھا دل کی میرے تابندگی۔ Ó Allah, tor muhabbotor corab dukái de, filai de Allah. شرابِ محبت پلا دے خدایا، محبت کی آتش جلا دے خدایا۔ Allah, tore no dekí, tor nobi sáb no dekí, ó Allah, ferestaye no dekí, jonnot no dekí, jahannam no dekí Allah. Ar Rabbul Alamin, ferestaye no dekí Allah. Andekka jinis beggúnor uore tui hoiyós de Allah, tui nobi sábe hoiyós de Allah. Añára biccác gorí óre Allah, tor dorbaror moidde dorhasto gorí de. Ó Allah, añára beggúnore e duniyait iman de amale saleh loi mittu boron gorí, beggúnore Jannatul Ferdous nosib formaiyó Allah. Somosto zibonor guná hata maf gorí de Allah. Ó Allah, baf Adom aláihis salam óntu cúru gorí e foijjonto zedún kolimawala duniyaittú furai giyé goi, beggúnor guná hata maf gorí de Allah. Hás gorí Allah Rabbul Alamin, añárar egana gucír guná hata maf gorí de Allah. Baf mar guná, dada dadi, nana nanir guná, fua hala, sasa jera, mama mamir guná, bái boinaindor guná, bou boinaindor, bonor zamaindor guná, ustador guná, sattoror guná, bondú bandir guná, arilla farillar guná, fotibecir guná, zogotor somosto musolmanor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, aziyar mahfilore kobul formailo Allah. Mudi zaga hoddé ekkán fara Allah, gunar bútore fuñçe fuñçe Allah. Ehón házor faraiyé no Allah. Ítara beggún ettefak óiyore hoto boro Kurani mahfil ayojon goilló Allah. Ítarar ettefakor asor zogotor kuna kuna tui ettefakor asor foóñsai de Allah. Koumor Allah, Rohingya koumor gura 32 koum asé de. Fottí kemfa kemfa Allah, mudi zaigga ókkolor ettefakor asor foóñsai de Allah. Inottú sobok asor goríbolla toufik de Allah. Sollukor no farrottu sole de hotagán buzí aró beggúnore ettefak óibolla, báiye báiye hána zogí no goríbolla, afosor maidde ettefak ettehador zibon goríbar toufik de Allah. Ó Allah, aziyar mahfilore kobul formailo Allah. Aziyar mahfilor maidde añí uggwá gunagar, añárar agottún uggwá huzur boro muhaddes sábe waz gorí giyé Allah. Ó Allah, dui zone zedún hotá boyan goijjí Allah, ere bul óile, golti óile koma gorí de, maf gorí de Allah. Inor sowab añárar ustador uore bocíc gorí de Allah. Añárar baf mar uore bocíc gorí de Allah. Hás gorí mudi zaga nosora nosori kiyamot duniyai óilo de mudi zaga nosora ókkol zedún duniyaittú giyé goi, beggúnor uore bocíc gorí de Allah. Ó Allah Rabbul Alamin, ere añár de asé kiná hon nosol kessú miyai asé mudi zagat Allah. Rabbul Alamin, añárar boinoti Allah. Ó Allah, bana baniyoti Allah. Añár taloi taloi niyoti Allah. Zedún attiyo sozon mudi zagattú giyé goi Allah, beggúnor guná hata maf gorí de Allah. Ó Rabbul Alamin, añárar fote gade beci beci dua goittó hoi asé Allah. Ehón sinsi duri beci maidde uçí gujjam maidde. Ó Allah, garami manúc hoddé duri aiyér gari usi belai Allah. Ore gaga, ítaralla dua goille no óibo, añáralla dua gora foribo buli hoiyóre Allah. Añí no sini, no sini Allah, honna re honna. Añár bái nai, bori zodi liba Nurul Hakim ber bái buli hoiyóre. Ó Allah, bála guman gorí duri aiyér. Añárare guná maf saibolla, taralla dua goríbolla dorhasto gorér Allah. Ítara zedúne dorhasto goijjé, acá borosa goijjé, beggúnor guná maf gorí de Allah. Lasot ki hoilé, gariwalare hoddé sinsi ola. Usur tara to gari bára no lo, gari bára enar galor bari luwa hoilé añár tulí buli hoiyóre gari bára udda no loibolla. Hoto muhabbot deháilo de garami manúc. Allah, tarar zibonor guná hata maf gorí de Allah. Bangladecore aró torokki gorí de Allah. Bangladecore aró torokki gorí de Allah. Bangladecor focánore torokki gorí de Allah. Hás gorí Hafsa Bazar zelar ze zonogon asé Allah, ítara beci gorí torokki gorí de Allah. Fiçorore zaga diyé de Allah, no hábar de Allah, no findi findar de Allah, no táki tákabar de Allah. Eçe na 1000 Rohingya, dommikka Huda Allah, darusu zai saide, sal bagan zadi mora nikka saide, uçán uçán er garamir uçánor moidde Rohingyar bacá. Keéngori hosto gorí aijja 8 bosór foijjonto keéngori sóijjo gorér. Ó Allah Rabbul Alamin, e Hafsa Bazar zelar ze garami ól asé, e zonogon ól asé, ítarare din dugunni, rait sogunni torokki dan goró Allah. Añárar kusar aró beci sóibolla toufik de Allah. Ar Rabbul Alamin, Arhamar Rahimin, añárar somosto zorurotore bil gaibottún fura gorí de Allah. Añárar somosto zorurotore bil gaibottún fura gorí de Allah. Ar aris gorar moidde borkot dan goró Allah. Tui háboiya de, tui filoiya de, tui izzot doinna, tui beizzot gorinna, sob kessú tui gorí faredde hotá iyanor ekin ar biccác ontoror moidde dhukaibolla beggúnore toufik dan goró Allah. Ya Rabbal Alamin, añárare Allah, hoto doronor ocikka manúc ól asé, ocikka manúc ólor ocukore ceba gorí de Allah. Hajot monor muba hajot ólore fura gorí de Allah. Zorurot monor muba zorurotore fura gorí de Allah. Ó Allah, ikko gunagar añáre dua gorat diyé de, dua dibar cómot dua goríbolla hoi de Allah. Allah, sokto boda tuáñr bodi kirdare hó, sokto boda tuáñr bodi kirdare hó, sokto nala yekona anjaro, sarbasar ziya zara baibe hó, batarine holke hola raibe hó, bai bodi me abo aboni me sar, bada amal bada nafsa bad khu bad khesal, rat din ho nishaye gaflat. بہت مشہور، شغلۂ لہو و لعب و فسق و فجور۔ ہو تیرا بندہ مگر بس نام کا، بندہ ہوں میں نفسِ نافرجام کا۔ زیرِ ہوتا ہی نہیں نفسِ شریر، دستگیری کر میری اے دستگیر۔ Ó Allah, yáttu ar bifot ar ki faribó Allah? E bifotor ottu maze añáre saájjo goró Allah. Allah, añára biyadobi goijjí de, tottú guccá uiththé. Ar biyadobi goillé guccá no óibo né? Añára gulam ónor fore, tui malek, tui halek, añára tolloi biyadobi hódor baáre, niyomor baáre goijjí de tolla. Tottú hódor baáre, niyomor baáre guccá uiththé. Añáráre fol gul lagai di, sair yos hoñrere hoñrer. Ó Allah, tor guccá faní nor, aijjó biyadobi gorát así de tolla. 12 lakor moidde 5 lak, 1 lak uddá nuan no furir. Keéngorí Allah, tor hoité toba goitté to corom lar, tor hoité corom lar, keéngorí honakkole hoitam. Ó Allah, biyadobi de aijjó gorát así, tarfore tor nam Rohman, tor nam Rohim, tor nam Gofur, tor nam Gaffar, tor nam Sattar, dinor borosa gorí Allah. Ar Rabbal Alamin, acá borosa gorí át tuli de Allah. Añára biyadob óileyo tui Rohman no né Allah. Añára gunagar óileyo tui Gaffar no né Allah. Ar Rabbal Alamin, añárar gunare, gunare biyadob óileyo biyadobi maf gorí de Allah. Hosurire maf gorí de Allah. Fol kurar hoñrani tokka surailo sana Allah. Zedún dec alom maze musolmanore beimane zulum gorer, beimanor zulumot tokka musolmanore surailo Allah. Hás gorí Arkanor musolmanore surailo sana Allah. Gazzar musolmanore surailo sana Allah. Duniyar kuna kuna ze musolman hostot asé surailo Allah. Ó Allah Rabbal Alamin, foisa horir somosyar harone fuainor biya cadi aitté gorí de manúc ókkol asé. Ó Allah, tarar biya cadire Allah asan gorí de Allah. Ar attiyo sozonor bútore duar dorhas gorí beci asé Allah. Ar boin uggwá fottí nikkaile duar dorhas goró Allah. Ar sammalle hañdiyal bazi de Allah, ó Allah. Hayat táile Allah sehate kamela ajela boccic gorí de Allah. Sehate kamela ajela daima boccic gorí de Allah. Hayat asé né nai tui hoi faros de Allah. Zodi hayat no táile imanor sóhit moot goijjó Allah. Ya Rabbal Alamin, añárattú tor hañsé toba goitté corom lage. Dinot óile toba gorí, raitt óile báñgi feli, raitt óile toba gorí, dinot óile báñgi feli. Allah mockari zuitte banai Allah. Kintu aijja ahéri toba gorir, توبهٔ کردم حقیقت با خدا، نشکنم تا جان شود از تن جدا. Ó Allah, hayat zetakal asé zetakal toba gorí de, añára beggúnor tobare kobul gorí lo Allah. Añárar muckilatoré somadan gorí de Allah. Elme nubuwot, nure nubuwot loi sinare malamal bhorbur gorí de Allah. Ó Allah, añárar hójje Baitullah, Haramaine Corifainor ziyarotor toufik de Allah. Añárar fokkóttu tor Habib jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor rouza ataror maze házar házar salawat de durud foóñsai de Allah. Ó Allah, añár dua zodi kabile kobul no óileyo, tui Rabbul Alamin no dekón né, hodún ulamaye keram ókkol tuli amin hoór. Ede boro boro Allah hozrot ókkol asé, mufti sáb ókkol, muhaddes sáb ókkol, muallem sáb ókkol, hafez sáb ókkol, amir sáb ókkol, ó Allah Rabbul Alamin, subuk sáb ókkol, Allah talebe elom ókkol, hoto doronor tor woli ókkol tuli amin hoór de asé Allah, tui añár ikká no saís na, tor wolir ikká sai ar ibálla sala sa, ar bad baki gunagar beggúnor duare kobul gorí lo Allah. Ó Allah Rabbul Alamin, tor woli keram ókkolottu faile añárar dua kobul gorí lo Allah. Tor Habib jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamottu faile añára beggúnor duare kobul gorí lo Allah. Ó Rabbul Alamin, ahérator maze duniyaittú zaibar somot maze imanor kalma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah húcor sáte foraiyaró imanor sóhit moot goijjó Allah. Mootor fore kobor, hácor, fulsirator zibon sohoz gorí diyo Allah. Dajjalor fitnattú hefazot goijjó Allah. Ahéri faisala Jannatul Firdaus nosib formaiyo Moula. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. Ó Allah, zedún maincór suzuk-subidar duara aijjar mahfillán kaim óiyolla, kiyá moulovi sáb bebosta goijjé, kiyá maikor bebosta goijjé, kiyá hána finar bebosta goijjé, kiyá arekkán bebosta goijjé, kiyá onumotir ordaror bebosta goijjé. Allah, zedúnor abedan asé, meherbani asé, beggúnore duniya ahérat dunú jahanor moidde jazaye khair nosib goró Allah. Bolokor mazi, hén mazi, Allah, tarár abedan asé, yar uore zaire focacon ól, FABN fulic ólor abedan asé, aiyóre bon gorí dito buli no faittó na Allah. Rabbul Alamin taráre sakorir maze borkot dan goró Allah. Ze mazi óle mehénnot gorí mahfil ayojon goijjé, ya zeilla niki duniyar maze mazi óire izzotor lokob diyé Allah, kiyamotor maçor maze yó izzot baki táke man gorí solibálla hedayotor doulot nosib goró Allah. Ó Rabbul Alamin, añára beggúnore ahéri faisala Jannatul Ferdous nosib formaiyó Moula. Zedún taka foisa hóros goijjé, duniya ahérat dunú jahanor maze e taka foisar nemol bodol ata goró Allah. Itarar gór duaror maze borkot dan goró Allah. Fuzi aindóre dindar nekkar banai de Allah. Mosjid madrasa zedún solibar asé, salaibar beggúnore solibálla, salaibálla bebosta gorí de Allah. Ahéri faisala Jannatul Ferdous nosib formaiyó Moula. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين.